Mae'r amgylchedd hanesyddol yn ganolog i ddiwylliant a chymeriad Gwynedd. O siambrau claddu neolithic a bryngeirau o'r oes haearn i gestyll mawreddog a rheilffyrdd o oes Victoria. Mae darganfod chwedlau Gwynedd a osodwyd yn y dirwedd oesol yn brofiad ysbrydoledig a hudolus i'w thrysori am byth. Mae pentref prydferth Bedd Gelert yn Eryri yn gartref i chwedl Felancolaidd. Mae cofeb garreg i fod i nodi man gorffwys Gelert, ci ffyddlon tywysog canoloesol Cymru, Llywelyn Fawn. Portmeirion yw'r pentref eidalaidd enwog a ddylunwyd ac adeiladwyd gan Sir Clough Williams-Ellis yn 1925. Mae'n gyrchfan arfordirol unigryw a phoblogaidd, ac yn enwog fel lleoliad ffilmio'r gyfres deledu The Prisoner yn yr 60au. Mae gan Gwynedd dreftadaeth ddiwydiannol gyfoethog. Roedd yn ardal mwyn gloddio ryngwladol bwysig, yn enwedig ar gyfer metalau a llechi. Mae pwll, copr, sygyn yn Nyffryn Gwynant yn atyniad ddiddorol. Cewch ddarganfod bywyd y mwynwr copr Fictoraidd ac archwilio'r siambrau lliwgar gyda gwythiennau mwyn copr a stalagmidau. Rheilffordd yr Wyddfa, sy'n arwain o Llanberis i gopa'r Wyddfa, yw'r unig reilffordd rac a ffiniwn cyhoeddus ym Mhrydain, ac mae wedi bod yn gweithredu ers dros ganrif. Efallai mae dyma un o'r teithiau rheilffordd mwyaf syrdanol yn Ewrop. Mae oriel plas glyn y weddw yn Llanbedrog ym Mhenllyn yn atyniad poblogaidd. Mae'n le gwych i weld celf a chrefft o Gymru, ac i fachu brecwest hwyr neu de prynhawn yng Nghaffi'r Oriel. Mae Gwynedd yn gartref i rai o'r adeiladau a safleoedd hanesyddol gorau yng Nghymru. Y cyfan yn hygyrch a gallwch ymweld â nifer mewn un diwrnod. Yn eistedd yn urddasol ar ben pentir creigiog mae Castell Criccieth, a adeiladwyd ar ddechrau'r 3ydd ganrif ar 10 gan Llywelyn Fawr. Ym Meirionydd mae Castell Harlech a adeiladwyd gan Edward y Cyntaf yn ystod ei oresgyniad o Gymru yn y 3ydd ganrif ar 10. Yn Nhre'r Ceiri ym Mhenllyn am gipolwg arwynedd cyn hanesyddol. Mae'n un o henebion mwyaf trawiadol Cymru ac mae'n un o enghreifftiau o fryngeirau'r oes haearn gorau ym Mhrydain. Mewn mannau, mae ei rhagfuriau cerrig wedi goroesi yn ei uchder llawn ac maent yn amgau dros 150 o dai carreg gweladwy. Hefyd, mae'n werth ymweld â siambr gladdu yn Nyffryn Ardurdwy, beddrod neolithic gyda 2 siambr. Am fwy o wybodaeth am hanes a threftadaeth Gwynedd, gweler cadw.cymru.gov.uk.